summer. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। जय जगन्नाथ। तो आज आम सांगसाथी मैंने जाऊँ भोजी करने। तो भोजी रे आमर आज चिकेन पत्रपोड़ा और मटन झोल हम। तो एबे आम फास्ट जा दुकान जहाँ भी किसी जिनस दरकार चिकेन पत्रपोड़ा और मटन झोल प्रथम जाके आनी तापर भोजी टी जा। तो एबे टाइम हो गला 9टा। चलतु जा आग जिनस किनद। जय जगन्नाथ। ଆଉ କଣ ଆଣିବା କଥା ତାହେଲେ କହିବୁ ରେ। ପୁଡ଼ି ଦେବେ। ଶହେ ଦେବୁ ନା ଆଉ ତେଲ ଦେବୁ? ହବ ନା ଆଉ ଟିକେ ଦେଇଦେବୁନି ସେଥିରୁ ଆଉ ଟିକେ ଦେଇଦେଲୁନି ଦିକୁ। 200 ତେଲ ସେଥିରେ କ'ଣ କରିବୁ କେତେ? ଅଦା ରସୁଣଟା ଦେଇଦେବୁ। ଧନିଆଟା ଦେଇନୁ କି? ମସଲା ଦିଆ ହବ ନା? ହଁ। ଏଠି ଚେପା କରିଦେବୁ ନା? ଏଇ କାଠରା ଦେଲେ ଅଙ୍ଗାର ହୁଅନ୍ତା, ତାଉ ହୁଅନ୍ତା। ଏଇ କାଠରା ଦେଲେ ତାଉ ଅଙ୍ଗାର ହବ। ଏଇ କାଠଟା କେତେ ଟଙ୍କା କାଢ଼ିକି ଆର କାଠ ଦେ, ଏଇଟା କାଢ଼େ ଆଉ କେତେ ହବ? 17 ଟଙ୍କା। ଜିଓ କାର ପାଞ୍ଚଟା ଚଉପତି ହବ। ହେଡୁ କୋଉଠୁ ଏତେ ମା ଦେଖିଲୁ ଯୋଉ ଇଏଟା ଥିବ ବାନ୍ଧିବା ପାଇଁ ଯୋଉ ଲତା ଭଳିଆ ଦୌରା ଗୋଟେ ନଥାଏ, ଲତା ଭଳିଆ ଦୌରା ସିଲଭର ଫଏଲ ଦବା କିଛି ହବନି। ପଠେଇବାକୁ ପଡିବ ସିଲଭର ଫଏଲ ସହିତ ଦେଇଦେ। ସିଲଭର ଫଏଲ ସହିତ ବାନ୍ଧେ ଆଣେ ଆଉ ଖଣ୍ଡ ଆଣେ। ଏଇଟା ତ ଜଳିଯିବ। ରହିବ ରାତିକି ଥାଉ ଦବାଟା ନା ସିଲଭର ଫଏଲଟା ଦବା। ସିଲଭର ଫଏଲ ସହିତ ଦେଇକିନା ବାନ୍ଧିଦେବେ। ଚଳିଯିବ ତ এইটা নୁହଁ। ବେଲଚରା କାଢିଦେ, ତାତିଯିବ ତା ଚାଷରେ। Do you wanna stay the night? 'Cause I don't wanna be alone. It's been weighing on my mind for too long, too long. Do you wanna save a life? 'Cause I just really need someone
on. I've been barely holding on, and I'm still running from my demons. I'm still hiding all my secrets, and I just need someone I believe in. Will you wait for me while I'm still healing? You know what to say every time I start to slip away, and I surrender. I surrender. There's no more falling down. I've hit the ground, so I surrender. And I surrender. There's no more falling down. I've hit the ground. You don't owe me anything, but I believe that you can show me all the things that I've been needing. I'm just hoping you give me a reason to go on. And I'm still running from my demons. I'm still hiding all my secrets, and I just need someone I believe in. Will you wait for me while I'm still healing? You know what to say every time I start to slip away, and I surrender. I surrender. There's no more falling down. I've hit the ground, so I surrender.